إذا مشاهدينا الكرام، نعود بكم إلى مدينة سوتشي الروسية لنقل وقائع المؤتمر الصحفي لوزير الخارجية الروسي سيرجي لافروف ونظيره البحريني فيل هناك. لقد سادت أجواء من الثقة والصداقة في هذا اللقاء، وتم مناقشة تعزيز العلاقات في كافة المجالات، فإن خامة الرئيس وجلالة الملك مصممان على مواصلة تعزيز هذه العلاقات. У нас последние годы очень интенсивно развивается политический диалог на высшем и высоком уровне. Есть живой интерес к установлению тесных межпарламентских контактов. И за последнее время существенно возросло внимание к торгово-экономическому взаимодействию. وكذلك نغير اهتماما كبيرا للتعاون العسكري والتعاون الاقتصادي والتجاري. развитию торгово-экономических связей в таких сферах, как энергетика, промышленность, транспорт, инфраструктура, несомненно, будет способствовать созданию межправительственной комиссии по торгово-экономическому сотрудничеству. Договоренность об этом в принципе достигнута. Сейчас идет согласование соответствующего соглашения. وإن إنشاء اللجنة الحكومية المشتركة في التعاون التجاري والاقتصادي بين البلدين لا شك أن يسهم في تعزيز التعاون في مجالات مثل الطاقة والصناعة والنقل والبنية، وهناك اتفاق مبدئي بهذا الخصوص، والآن يتم صياغة مشروع الاتفاقية الحكومية بهذا الشأن. официальные структуры двух государств и деловые круги не ждут, пока состоится формальное решение. Наиболее интенсивно развиваются на практике связи в инвестиционной сфере. Российский фонд прямых инвестиций заключил соответствующую договоренность с суверенным фондом Бахрейна, который вложил в РФПИ 250 миллионов долларов. لكن الأوساط الحكومية والأوساط للأعمال في البلدين لا تنتظر القرار الرسمي، وتمضي قدما في تعزيز العلاقات في مختلف المجالات. وأشير إلى التعاون المكثف في مجال الاستثمار، حيث استثمر الصندوق البحريني ممتلكات ب 250 مليون دولار إلى الصندوق الروسي للاستثمارات المباشرة. более того, уже на практике либо начаты реализовываться, либо запланированы к реализации около 20 проектов на сумму несколько миллиардов рублей. وهناك مشاريع قد دخلت حيز التطبيق أو سيتم تطبيقها قريبا، قيمتها الإجمالي أكثر حوالي 20 مليار روبل. живой интерес с обеих сторон к сотрудничеству в газовой сфере и по линии Газпрома с бахрейнскими партнерами ведутся сугубо предметные разговоры о конкретных проектах сотрудничества. وهناك رغبة في التعاون في مجال الغاز، وتجري شركة غازبروم الاتصالات المكثفة والملموسة بهذا الخصوص. действует российско-бахрейнский деловой совет, и сегодня об этом тоже говорили Его Величество и президент России. Регулярно проходят встречи предпринимателей российских в Бахрейне и бахрейнских в России. وقد ناقش خامة الرئيس وصاحب الجلالة نشاط مجلس الأعمال الروسي البحريني الذي يجري جلساتها بشكل منتظم في كل من روسيا والبحرين. С этого года новое измерение приобрело военно-техническое сотрудничество, создана соответствующая межправительственная комиссия, в рамках которой тоже есть целый ряд конкретных наработок, представляющих взаимный интерес. وتم ترقية التعاون العسكري الفني بين البلدين إلى مستوى جديد في هذه السنة، وذلك مع إنشاء اللجنة الحكومية المشتركة المعنية بالتعاون العسكري الفني، وتجري ضمنها مناقشة المشاريع الملموسة. Ну и контакты по военной линии тоже, мы надеемся, завяжутся и будут плодотворными. Представители вооруженных сил Бахрейна получили приглашение на наши игры «Авиадартс» и «Танковый биатлон».
ونحن نتطلع على مواصلة وتعزيز الاتصالات بين العسكريين في البلدين، وقدمنا الدعوة للجانب البحريني والعسكريين البحرينيين لحضور ألعاب الجوية أفيادارتس وما يسمى ببياتلون الدبابات. في سفير гуманитарных связей мы выразили удовлетворение тем, как реализуется трехлетняя на 2015-2017 годы программа культурного сотрудничества и двухлетняя на 2015-2016 годы программа сотрудничества в сфере туризма. في المجال الإنساني نحن مرتاحون بتطبيق البرنامج للتعاون الثقافي لمدة 3 سنوات، سنة 2015 إلى 2017، وكذلك برنامج التعاون في مجال السياحة لمدة السنتين من سنة 2015 إلى سنة 2016. Обсудили вопросы, связанные с развитием мирового футбола. Договорились поддерживать контакты в связи с предстоящими в этом месяце выборами президента ФИФА. Его Величество Король Бахрейна активно поддержал проведение чемпионата мира 2018 года в Российской Федерации. وقد ناقشنا تطورات في عالم كرة القدم واتفقنا على مواصلة تعزيز التعاون في غدون الانتخابات من المزمع إجراؤها الانتخابات لرئاسة فيفا من المزمع إجراؤها في هذا الشهر، ودعم صاحب الجلالة الملك بكل دعم استضافة روسيا لكأس العالم في سنة 2018. Разумеется, главы государств говорили о взаимодействии по международным, прежде всего, региональным вопросам в контексте той ситуации, которая складывается на Ближнем Востоке и на севере Африки. ناقش فخامة الرئيس وصاحب الجلالة المسائل الإقليمية والدولية وذلك في سياق التطورات في منطقة الشرق الأوسط والشمال أفريقيا. Наша общая позиция заключается в том, что прежде всего необходимо видеть приоритеты для мирового сообщества, а это непримиримая борьба с терроризмом, мирное урегулирование различных конфликтов в этом регионе и, конечно же, недопустимость действий, которые ведут к развалу государства. ولدينا موقف موحد أنه يجب ترتيب الأولويات من قبل المجتمع الدولي لتكون الأولويات محاربة الإرهاب دون هوادة وإيجاد حلول سلمية للأزمات في العالم وعدم السماح بتفكك الدول. Под этим углом зрения Его Величество и президент России обменялись оценками происходящего в Сирии. Мы подтвердили нашу взаимную поддержку, обоюдную поддержку действий мирового сообщества на основе полного и неукоснительного выполнения резолюции Совета Безопасности ООН 2254, в том числе в контексте необходимости поддержать инклюзивный межсирийский диалог, нацеленный на то, чтобы сами сирийцы решали судьбу своей страны. И такую поддержку мы будем продолжать оказывать по линии Международной группы поддержки Сирии, которая свое очередное заседание проведет 11 февраля в Мюнхене. ومن تحت هذه الزاوية تبادل فخامة الرئيس وصاحب الجلالة بالآراء قبل كل شيء حول سوريا، ونحن اتفقنا على ضرورة الدعم من قبل المجتمع الدولي، الدعم للتطبيق الكامل للقرار الأممي رقم 2254، وهو ينص على ضرورة إقامة الحوار الشامل السوري السوري وسيكون الذي سيمكن السوريين بأنفسهم من تهديد مصيرهم ومستقبلهم، ونحن ندعم مواصلة الجهود في إطار مجموعة دولية لدعم سوريا والذي سيجتمع في ميونخ في 11 فبراير. روسيا وبحرين хотят видеть Сирию стабильной страной, в которой укреплены основы светского государства, страной, которая обеспечивает свою территориальную целостность и в рамках которой гарантируются права всех без исключения ее граждан. Инна Русия и Бахрейн راغبتان في أن تكون سوريا دولة مستقرة وعلمانية وذات سلامة أراضيها وليكون في سوريا ضمانات لجميع الطوائف والجميع أطياف المجتمع السوري.
Это, собственно говоря, те принципы, на которых мы видим урегулирование и других конфликтов в регионе, будь то ливийский, йеменский, ситуацию вокруг Ирака, Афганистана. И, конечно же, особое значение мы уделяем необходимости активизировать усилия международного сообщества по содействию палестино-израильскому урегулированию на справедливой, общепризнанной международной основе. وهذه المبادئ التي لا بد من تبنيها في حل الأزمات في كل من ليبيا واليمن والعراق وأفغانستان ولا بد من إبداء الاهتمام الخاص وتضافر الجهود الدولية من أجل حل الأزمة بين فلسطين وإسرائيل وهذا على أساس العدالة. Мы исходим из того, что сами народы региона должны определять свою судьбу. А поддержка и помощь со стороны международного сообщества должны быть выверенными, адекватными и должны в полной мере учитывать традиции, историю этого богатого региона. ونحن نعتقد أنه على شعوب المنطقة بأنفسها تحديد مصيرها أما دعم من الخارج فيجب أن تكون يجب أن يكون مضبوطا ومناسبا وملائما ولا بد من الأخذ في الاعتبار التقاليد الغنية والتاريخ الغني للشعوب المنطقة. Россия старается последовательно исповедовать именно эти принципы, именно они заложены в основу нашей достаточно уже давно продвигаемые инициативы о содействии укреплению безопасности в регионе Персидского залива. Инна Русия تدافع عن هذه المبادئ بشكل منتظم وهذه المبادئ توجد في المقاربة الروسية لأمن في منطقة الخليج. Мы признательны Королевству Бахрейн за то, что с самого начала выдвижения этой нашей идеи наши друзья бахрейнцы выразили позитивное к ней отношение. Рассчитываем обновленный вариант нашей концепции обеспечения безопасности в Персидском заливе рассмотреть на очередном стратегическом диалоге между Россией и Советом сотрудничества арабских государств Персидского залива, который мы рассчитываем провести в первой половине этого года в Москве. ونحن نشكر أصدقائنا في البحرين على تعاطيهم الإيجابي مع النسخة المعدلة والمحدثة لهذه المقاربة الروسية للأمن في منطقة الخليج ونحن نتطلع على مواصلة مناقشتها خلال الجولة المقبلة للحوار الاستراتيجي بين روسيا ومجلس التعاون الخليجي وذلك في النصف الأول من السنة الجارية في موسكو. И по поручению Его Величества Короля и Президента Российской Федерации мы можем сообщить о том, что лидеры очень удовлетворены состоявшимся разговором. Спасибо. أخي العزيز أتفق معكم فيما ذكرتم فيما يتعلق بالمباحثات بين صاحب الجلالة الملك حمد بن عيسى الخليفة ملك مملكة البحرين وأخيه وصديقه فخامة الرئيس فلاديمير بوتين. Большое спасибо, уважаемый коллега и друг, полностью согласен с вашими оценками по поводу результатов переговоров между Его Величеством Хамадом бен Исой аль-Халифой, королем Бахрейна и его братом и другом президентом России Владимиром Путиным. كان صاحب الجلالة الملك يتطلع إلى هذا اللقاء والحمد لله جاءت نتائجه أيضا والمباحثات هامة جدا وأوضحت أن الموقف بين البلدين الصديقين يتطابق على مختلف الأمور إن كانت العلاقات الثنائية المتنامية أو إن كانت على أمور المنطقة. Его величество очень рассчитывал на проведение этой встречи. Ее успех представляется очень важным для нас. Для нас стало ясно, что позиции двух стран совпадают по многим вопросам, будь то развитие двусторонних отношений или ситуация в регионе. ومن ينظر إلى تطور العلاقات بين بلدينا الصديقين منذ إقامة العلاقات الدبلوماسية، فسيجد أننا قطعنا شوطا كبيرا وقياسيا في مستوى العلاقات بين الدول وتطورها المنتظم.
Если вы внимательно посмотрите на развитие отношений между двумя нашими дружескими странами с момента установления дипломатических отношений, то вы увидите, что мы проделали громадный, может быть, даже рекордный путь в том, что касается укрепления этих отношений. وكما ذكر أخي سيرجي هناك الآن الكثير من اللجان لجنة حكومية للعمل بين البلدين ولجنة للتعاون العسكري والفني للنظر في التعاون في هذا المجال والتبادل الخبرات والتدريب ومشتريات السلاح وأيضا المجال الاقتصادي والاستثماري ومجلس رجال الأعمال. Как уже упомянул мой коллега и друг, у нас есть много механизмов двустороннего сотрудничества. Это и межправкомиссия, и комиссия по ВТС. Это и возможность обмена, которая предоставляет возможность опытом и дает нам возможность покупать российское вооружение. Также есть механизм сотрудничества в области экономики, инвестиций и двусторонний деловой совет. لروسيا كل النجاح في تنظيم كأس العالم 2018. Также развиваются отношения в сфере спорта. Здесь должен отметить, что Его Величество пожелал всяческих успехов России в организации чемпионата мира 2018 года. أما فيما يتعلق بالأوضاع في المنطقة فكانت مباحثات هامة جدا وكان هناك اتفاق في الرأي وكما ذكر أخي سيرجي فموقفنا كان موحد وعلى محاور رئيسية وهي محاربة الإرهاب والحلول السلمية للخلافات وعدم السماح بتفكيك الدول وإسقاط الدول الوطنية. Что касается региональной проблематики, то переговоры были очень важными. Действительно, договорились по многим вопросам. Наши точки зрения совпадают по основным моментам. Это, прежде всего, необходимость борьбы с терроризмом, необходимость поиска мирного решения существующих противоречий и недопустимость распада государства и свержения законных правительств. فكما نعلم أن الكثير من الدول التي دخلت في هذه المشاكل أصبحت لديها مشاكل طائفية ومشاكل إثنية بما أدى إلى تهجير وبما أدى إلى لجوء مئات الألوف إلى الدول الأخرى مما سبب مشكلة عالمية وسببها ضعف وإضعاف هذه الدول. Мы прекрасно знаем, что много стран, охваченных этими конфликтами, столкнулись с проявлениями межрелигиозной и межконфессиональной борьбы. Это привело к появлению большого количества беженцев и переселенцев. Их сотни тысяч, и поэтому это уже мировая проблема, которая ослабляет государство мира. وفيما يتعلق بالوضع في سوريا فنحن أيضا صاحب الجلالة الملك حفظه الله يقدر جدا دور فخامة الرئيس فلاديمير بوتين وحكومته وبلده الصديق في مساعدة روسيا للخروج من هذه المحنة الصعبة. Что касается сирийского кризиса, то Его Величество высоко оценил роль президента Путина, правительства России и дружественного народа России в том, что касается помощи России по выводу Сирии из кризиса. ويرى جلالته أن هذا دور مهم جدا وعلى جميع دول العالم وبالأخص الدول الكبرى والمؤثرة أن تتعاون مع روسيا لتثبيت الأمن والاستقرار في سوريا. Это представляется очень важным для Его Величества, поэтому мы считаем, что всем крупным влиятельным странам необходимо сотрудничать с Россией для того, чтобы вернуть в Сирию стабильность и мир. ونتطلع إلى التعاون مع روسيا في إطار الحوار الاستراتيجي مع مجلس التعاون ونرحب كما رحبنا سابقا في زيارة جلالة الملك السابقة في 2008 بالنظرة الروسية للأمن والاستقرار في المنطقة أيضا ننظر بعين الاعتبار والتأييد إلى النظرة الروسية المحدثة للأمن والاستقرار في المنطقة. Мы рассчитываем также на сотрудничество с Россией в формате стратегического диалога Россия-Совет сотрудничества арабских государств Персидского залива. Поэтому, как и в ходе предыдущего визита Его Величества в 2014 году, мы приветствовали обновленную российскую концепцию по обеспечению безопасности в зоне залива. И сейчас мы внимательно изучаем эту обновленную концепцию. ونتطلع وتطلع إلى زيارة فخامة الرئيس إلى مملكة البحرين في الفترة القادمة. Его Величество поблагодарил своего брата, господина президента России, и он рассчитывает, что Владимир Путин в ближайшее время посетит Бахрейн с визитом. شكرا أخي العزيز وتطلع إلى العمل معك في مختلف أنحاء العالم. Спасибо большое, дорогой друг, рассчитываю на дальнейшее сотрудничество вместе с тобой по многим вопросам. Thank you. Please.